SSK Financial Training Center ကကျေးဇူးပါကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောပြချင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကတော့ကျွန်တော်ရဲ့အရှောင်းဝယ်ကုမ္ပဏီရဲ့ transaction တွေကို debit entry ဘယ်လိုစီးရင်သွင်းတယ်လဲဆိုတာကိုဒီနေ့ပြောပြမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ပြပန်ပုံစံလေးကဒီမှာကျွန်တော်ရေးထားပါတယ် transaction တွေအကုန်လုံးလေးထားတယ်ဒီ Okay ပြီးလို့ရှိရင်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်ရဲ့ debit entry system ကိုစီးရင်ပြပြမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာကြည့်အောင်အကြည့်အောင်မှာပုံစံက under the following transactions in the account of Crichton Modisel Crichton Modisel ဆိုတဲ့ကျောင်းတို့မှ company ပေါ့နော် Crichton Modisel ရဲ့ accounts တွေ under စီးရင်သွင်းမှာလာနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီပေါ်မှာခေါင်းစဉ်တွေက Crichton Modisel transaction for January 2017 2019မှာရှိတဲ့ transaction တွေပါဒီမှာရှစ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါရက်တွေပါရှစ်ရနော်ဆက်နေ24ဒါလည်းရက်တွေနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုလေးအောင်လာလေးမှာဒီမှာဇာတ်လေးကျွန်တော်ပေးထားပါတယ် debit side မှာဘာလို့ရှိလဲ credit side မှာဘာလို့ရှိလဲဆိုတာကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ refer လုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီအောင်လာလေးမှာ bank နဲ့ cash တို့မှာငွေဝင် debit side မှာ bank နဲ့ cash တို့ငါ which one credit side ဒါဆရာလေးပဲ refer လုပ်ရပါမယ်နော်တကယ်တမ်းကျွန်တော် share video ထဲမှာတော့ debit entry system video ထဲမှာတော့ဒီအရင်ရှင်းပြထားပါတယ်တကယ်တော့မကြည့်ရသေးဘူးဆိုရှင်လည်း share video လေးလို့ပြန်ပြီးရေးလာပြပါ Okay စမ်းကြည့်အောင်ရှင်းနေမှာရှင်းနေ January မှာပါရတယ်လို့ဆိုရင် started the business with 1000 cash started the business လုပ်ငန်းစစခြင်းဘာနဲ့စကြလဲဆိုရင် 1000 cash တထောင်နဲ့ဒေါ်လာထောင်နဲ့လုပ်ငန်းစားခဲ့တယ်ဆိုတော့လုပ်ငန်းစခြင်းထဲတာဒီ capital ပါငွေရင်းနှီးဖြစ်တဲ့တာပြောပါတယ် capital ကကျွန်တော်ဒီမှာရေးထားပါတယ် credit nature ပါ capital က credit side မှာရှိပါတယ်အဲ့တော့ credit capital ရပါတော့ debit ကတော့ပါလေ 1000 cash ငွေသားနဲ့ထဲတာပြည့်တဲ့ကျွန်တော်တို့ company ရဲ့ငွေသားကောင် cash account မှာငွေဝင်ပါတယ် bank no cash to bank win debit ပါအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့က debit cash to town credit capital to town ဖြစ်ပါတယ်စနေနေ့ transaction လေးကိုကြည့်ရအောင်ပါစနေနေ့မှာပါရေးထားလဲဆိုရင် paid 900 opening cash into the bank 900 of opening cash ခုန cash account ထောင်နေရ opening cash 900ကိုယူပြီးတော့ into the bank bank နဲ့ကိုထည့်လိုက်တာအဲ့တော့ bank နဲ့ကိုငွေဝင်သွားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ bank နဲ့ငွေဝင်တာပြတဲ့အတွက် cash to bank မှာငွေဝင်ရင် debit ပါအဲ့တော့ debit bank 900အဲ့ဒီပစံဘယ်ရထွက်လာလဲဆိုရင်ခုန cash account ထွက်လာတာပါ cash to bank ကငွေထွက်ရင် credit ပါဒါကြောင့်မလို့ cash credit cash 900ကျွန်တော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်စနေနေ့ transaction လေးလည်းပြီးသွားပြီစနေနေ့ transaction လေးကိုကြည့်အောင်ပါ sold goods for cash sold goods ကုန်ပစ္စည်းရောင်းတယ်ကုန်ပစ္စည်းရောင်း sale for cash လက်ငင်းရောင်းတာဆိုလက်ငင်းရတာပါအဲ့တော့လက်ငင်းရတာဖြစ်တဲ့အတွက် bank ကို cash တမဝင်ဝင်ရင် debit ပါအဲ့တော့ debit cash 30 credit က sales ပါတန်ငင်းရောင်းအကျွေးရအောင် sale the obvious credit ပါကြောင်ဖြစ်ဒီဝါလေးရတဲ့ so good ဆိုတော့ company ရောင်းတာဆိုတော့ sale ပါအဲဒါကြောင့်မလို့ debit cash 30 credit sales 30ဆိုပြီးတော့စီးရင်တွေ့လာဖြစ်ပါတယ်15ရက်နေ့ကိုကြည့်အောင်ပါ15ရက်နေ့က so goods on credit 2cc 200 so goods company ရောင်းတာပါပဲ on credit အကျွေးရောင်းတာအကျွေးရောင်းလက်ငင်းရောင်းအောင် sale the obvious credit ပါကဲဘသူ့အရောင်းတာလဲ CC ကိုရောင်းတာပါအဲ့တော့ CC ကိုကျွေးအောင်တော့ CC ဆီကရစရာရှိဆိုတော့ debit receiver နေရာမှာ debit CC နေရာ credit sales နေရာပါကဲ15ရက်နေ့ transaction တွေပြီးတော့ဆိုရင်18ရက်နေ့ transaction တွေရအောင် bought goods on credit from Smith 120 bought goods ကုန်ပစ္စည်းဝယ်တယ်ပြန်အောင်ကုန်ပစ္စည်းဝယ်ရစေ purchase ပါ on credit အကျွေးဝယ်တဲ့ from smith ရဲ့အကျွေးဝယ်တဲ့ဘလောက်လဲ120 120ဆိုတော့က
Kumbisi wear a patches. Patches, you always debit. True, wearing wear patches, it debits a magic by error. Debit purchase. Diana say. Tushia wellness, Michia wellness, Semiko Pesia Chiaba error. Credit smear. Diana Seva. Second any transition video, general Nasani transition with Giama. Nasani transition ma. Returned goods to Smith 11. Returned goods. Commissary Piambure to Smith. Smith Commissary Piambure. Settled level. So, a poor margin or a second anima bought goods from Smith. Smith General where I purchase. But what Piambure is wrong. Purchase return. Purchase you always debit. That may purchase return a lot. Credit and time. But I'm not going to get a purchase return. Credit. At all. The two issue of Piambura, so Smith of Piambura, Davis Smith, $11. Credit purchase return, $11. Okay, you know, let's say any transaction will be done so in, only Giama. Let's say the annual Giam. Paid money owing to Smith by check, 109. Pay money owing to, so that busy as she ever. Smiko busy as you have some general check nepe like it. Check nepe after the general banning with trouble. Check nepe, general banning with trouble. Ban no cash to a wage way and credit ban. But a credit ban they have lobby, but it will be a money. Busy as she has spent. At a jumble, Davis Smith. They are goja, credit bank, they are goja ban. Bought computer on credit from Computer Master Company Limited. Bought computer, you wear it on credit, Computer Master Company Limited. Computer asset. Asset is debit charge, debit sign, etc. Debit computer. Credit card is your credit computer master company limited. Cannot be Nasegui Peter Leonard the money by cash 5,000. Peter ga narum which Leonard strong arum which he blow panachiare by cash with an arm Receive money from CCB by cash 200. Receive money from CC general person yashie banaya le cash ne ya so general cash wo ma le aro debit cash ne ya credit tu sia ya ne CC ba credit CC phi ma le so general di ni sin twin na debit entry kon mo general ba lo me debit to debit wo paw ma me pi lo shin credit to debit paw ma me ai kha ma debit to the credit to the bond line me debit and credit must be in balance mean and ba me ta solution we debit and credit transaction me ya man ne lo chan lo sa lo ya ba le da lo chan lo a chin me chong ti ya ke ti lo bon da ni chi ba da lo chan ye video le wo song ni chi pe le twa a che su ba le The video is given to Dev Entry Center and Joshi's solution. Like and share.